Buenas, estamos acá nuevamente con un video más sobre fonética. En esta ocasión estaremos hablando relacionado al sonido de la U, primer sonido de la letra U en inglés y su pronunciación bajo este contexto. La explicación que vemos a continuación dice: suena como O, es decir, como O en castellano, en español, cuando va seguida de consonante al principio o al final. Es decir, siempre que la U, estamos hablando en inglés, en el contexto, siempre que la U esté seguida de consonante, tanto al principio como al final, va a sonar como O. Pero antes de continuar con el video, les voy a pedir que se suscriban a mi canal, que le den like, que comenten, que compartan con sus familiares, amigos y que activen la campanita de notificaciones para que cada vez que suba un video le pueda llegar sin ningún problema. Retornamos nuevamente al video. Entonces vemos acá, dice suena como O cuando va seguida de consonante al principio o al final. Este es el primer sonido de la letra U. Entonces aquí vemos algún contexto para que tengamos una idea más clara. En el ejemplo vamos a ver que acá, por ejemplo, la U va seguida de una P, acá de una S. Y en algunos casos, en otros casos, más adelante estaremos trabajando quizá algunas palabras que no agregamos en este ejemplo, pero sí vamos a estar pues trabajando todo lo concerniente a la fonética para que ustedes puedan tener una idea acabada de cada sonido relacionado a las vocales, de igual manera a las consonantes, porque también estaremos trabajando los sonidos de las consonantes o combinaciones en inglés. Entonces, acá vemos también que dice de igual forma al final. Acá está la seguida de M, de T. Acá está, eso es una palabra compuesta, que igual ustedes la conocen. Acá de S, acá de ING, S, C y acá de P. Pero en todos los casos, si ustedes se fijan, cumple con la regla que está descrita en el enunciado. Entonces es bien importante que nosotros, desde el principio le he estado diciendo, tratemos de aprendernos este concepto que aparece acá, o definición o enunciado, porque será la clave para nosotros poder pronunciar sin ningún error. Claro, además de que yo le doy la pronunciación juntamente, pero si ustedes se aprenden este enunciado, este concepto que está acá, pues van a tener una pronunciación auténtica, sin equivocación, y no va a importar el tiempo que duren sin practicar el inglés, siempre van a saber pronunciarlo porque ya tienen ya la estructura del idioma, por lo tanto no tendrán problema al momento de pronunciar. Entonces ahora vamos a pronunciar para ustedes relacionado, nuevamente le digo, a este primer sonido de la U y su sonido como O. Entonces acá vemos, dice up, us, drum, but, customer, crust, cunning, must, lost, luck, cop. Repito nuevamente para ustedes: cop, lot, lost, must, cunning, crust, customer, but, drum, us, up. Repito nuevamente: up, us, drum, but, customer, crust, cunning, must, lost, luck, cop. Cop, luck, lost, must, cunning, crust, customer, but, drum, us, up. Este es el sonido que adquiere. Ahí vemos el sonido bien definido como una O en español. Ahí está bien definido. Y vamos a repetir nuevamente. Si se fijan, estoy repitiendo mucho. ¿Por qué? Porque en la repetición y la práctica está el aprendizaje. No olviden eso nunca.
En la repetición y en la práctica está el aprendizaje. Entonces, por eso le estoy pronunciando lo más que puedan para que a ustedes se les haga fácil poder adquirir la pronunciación o el sonido de cada sonido, valga la redundancia, mencionado de cada vocal o consonante que más adelante trabajaremos. Ok, vamos a pronunciar nuevamente. Up, us, drum, but, customer, crust, cunning, must, lost, luck, cup, luck, lost, must, cunning, crust, customer, but, drum, us, up. Y vamos a pronunciar nuevamente y luego vamos a la traducción al español. Up, us, drum, but, customer, crust, cunning, must, lost, luck, cup. Up, arriba, eso significa arriba. Us, nosotros o nosotras. Drum, tambor. But, pero. Customer, cliente. Crust, corteza. Cunning, astuto o astuta. Must, deber. Lust, deseo carnal o lujuria. Luck, suerte. Y cup, taza. La taza o vaso, como usted le quiera llamar. Repetimos nuevamente. Up, arriba. Us, nosotros, nosotras. Drum, tambor. But, pero, también significa sino. Customer, cliente. Crust, corteza. Cunning, astuto o astuta. Must, deber. Lust, deseo carnal o lujuria. Luck, suerte. Y por último, copa, taza. Entonces este ha sido el primer sonido de la U relacionado con, que es O, relacionado con este importantísimo sonido y que ustedes deben prestar mucha atención, repetir lo más que puedan, porque le dará la facilidad para que puedan pronunciar sin el mínimo error posible, porque eso es lo que buscamos en cada explicación, que ustedes hagan lo más enriquecidos relacionado con la pronunciación. Así es que este ha sido el sonido número 1, recalcando nuevamente que se suscriban a mi canal los que no lo han hecho, le den like, comenten, compartan con sus amigos, familiares, y activen la campanita de notificaciones, todo aquello que no lo han hecho, para que cuando suba un video le pueda llegar sin ningún problema. Sin más que agregar, será hasta un próximo video.